Halo, berjumpa kembali. Kali ini saya akan membuat tutorial crimping kabel dengan dengan baik dan benar menurut saya. Tapi saya talenan. Pertama kita siapkan kabelnya. Agak ribet. Kemudian konektor sama tang crimpingnya. Ini konektornya pakai yang Belden. Cara pertama menurut saya bisa ditiru kalau bermanfaat. Oke, kita potong dulu. Contoh ini kabelnya masih awal, kita potong atau kupas kulitnya, pendek aja, jangan panjang-panjang. Nah, sekitar 1 cm. Nah, segini. Kemudian ini triknya, kita tarik kabelnya, tarik. Nah, ini udah panjang, potong ini plastik sama foilnya, udah terpotong. Kemudian kita urutkan sesuai warna, putih, oranye, kemudian putih hijau, biru, putih biru hijau, putih coklat. Udah, usahakan tangan kiri tetap megang kabelnya, jangan dipindah-pindah. Nah, ini kan masih berantakan kabelnya, jadi fungsi untuk kabel ditarik tadi untuk ini kita dorong ke dalam. Nah, udah rapi. Kemudian kita potong. Panjang enggak apa-apa. Ini contohnya. Nah, ini kan panjang, motongnya panjang. Kemudian masukkan ke RJ45 nya, masukkan. Nah, ini kan masih segini, kelihatan enggak ya? Nah, ini kemudian kita dorong kulitnya. Sampai seperti ini. Tangan kiri masih tetap megang kabel, tidak berubah. Jadi otomatis nanti di sini rata, di ujung-ujungnya pasti rata. Kemudian kita crimping menggunakan tang. Saya punya tek. Udah selesai dan hasilnya sangat rapi. Inilah tujuan narik kabelnya tadi. Jadi kulitnya dikunci, bisa dilihat rapi. Oke, tunjukkan sekali lagi. Potong dulu. Oke, kan potong, kupas kulitnya sekitar 1 cm. Nah, kemudian tarik kabelnya. Ntar ini masih baru. Potong 1 cm, tarik kabelnya, nggak apa-apa, panjang nariknya nggak apa-apa. Kemudian potong yang enggak butuh. Nah,
Kemudian urutkan kabelnya, ingat posisi tangan kiri tetap megang kabel biar tidak berubah. Putih oren, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Oke, kemudian kita luruskan kabelnya. Nah, ini kan bisa dilihat kan ini masih belum rapi. Nah, ini kita dorong ke dalam. Serut. Nah, kan sudah rapi. Dan tangan kiri tetap kayak gini. Kemudian kita potong kabelnya, dirapikan. Udah. Dan ambil konektornya, masukkan. Nah, udah. Ini kita dorong kabelnya, kulit kabelnya, pembungkus. Set. Sampai mentok enggak apa-apa. Nah, tangan kiri masih tetap megang. Kemudian krimping. Udah. Sama hasilnya, rapi, ikut garis. Ini ikut garis, rapi. Nah, apakah ini berhasil? Dijamin berhasil. Apakah kerimpingan ini dijamin berhasil? Kita cek pakai tester lens. Ntar tak ambil testernya. Oke, kita cek pakai lens tester. Apakah hasil kerimpingan saya bagus? Oke, kita masukin sih. Kemudian ujung satu nih. Set. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bisa dicek kembali. 2 3 4 5 6 7 8. Dan ternyata kerimpingannya bagus. Oke, bisa dilihat hasil kerimpingannya sangat rapi. Dilem dewe tapi sangat rapi. Oke, cukup sekian video kali ini. Semoga bermanfaat, terutama bagi yang pemula ya. Kalau yang wis master crimping mungkin di skip aja. Oke, sampai bertemu di video berikutnya. Bye bye. Assalamualaikum.